my God, nagabot ka na din man! Gali? Ano lang, ano ba mas tanay tao? Hello everyone! Ari naman kita subong sa new learning for today. And together with me is Elmar Gigatanos! Palakpak! Yeah! Nag-excited na ko sa ating nga i-learn for today. Yeah, you're right. Tutuluan kita ni Elmar subong kung paano i-manage ang ating nga time kay balik eskwela na, hausa! Dinta! Ikaw bala kung di mo gusto Sigurado ka? Oo Kita ko na bahala kung hindi na gusto. Okay, raise your hand! Let's clap at the count of 3. 1, 2, 3! Clap! Oh! Dari na ta? Hoy, social ang hila, bathroom! Bathroom nga. Oh, in fairness, pwede ka paligo! Oy, di, balaan mo nga daan na adiri kong ginpili nga lugar kay nabatian ko sa isa na akong ka-friend para ako nung mag-concentrate kita kisa akin ang rant ako nung mag-CR. Kaya after naton CR, medyo nag-ambot ko biological explanation, psychological, physiological, basta nag-clear ang aton nga mind tapos mas mayo kita mag-decide. So feeling ko, biskan magtuon, guro nag-affect Basi kinanglan mo magtulog guro sa mirror for the meantime. Para blado makita mo oneself nga, okay, you're okay. Daw mo na pala. Abi ko gani kay mahigko ang ako. Okay, sige, mabalik na. Wala, sorry, gid. Dali lang gidahin mo. So, ko lang ni. Kaya medyo gaginamon ako. Wait lang, gid ha. Asin, wait lang. Eh, dapat imuya, organized kay imuya, Miss B. Kaya lang tawag mga gamit mo, tiyo. Sorry. Kung diin-diin lang imuya, no? Kung gusto mo yung effectively ma-manage mo time, dapat do-organize ng imo mga gamit diri sa table mo. Diba? Ba nila ganay, put first things first. Ay, bet ko yun, friends. Liwat. Ano to, hamel mo? Put first things first. Put first things first. Remember, grabe, I'm learning. Subong pa lang, first tip pa lang. English to galing, girl. Yes, hello everyone! Grabe, ang ako nga sermon, halin kay Sir Elmar. Sige na, mapakabuot na ko. Sir Elmar, nag-circle pa. Mano Elmar. Pati ka na, Elmar, oo. Sige ka balo, ang aton bala nga mga friends, no? Nga si Elmar, after namon graduate, subong naga-post-grad education na siya. Pero at the same time, ga-work naman. Kaya we're old. Part-time lang ko yan. Part-time. Pero at least, di ba, you're working at the same time sa Studying. school, no? Kaya may iban kita subong nga mga viewers, nga balaan ko, they are having problem when it comes to juggling their time, managing their time. So, ano gid ang imo, ginahimo, paano mo na-manage ang imo nga time? Actually, ako, ang usual, kung nga ginobra, do scheduling, gid na. So, mayara, kung nga calendar, actually, print out lang ko na bala do Excel type lang na siya bala nga Word templates na bala na over the net. Tapos, gina-print out ko lang na siya. Tapos, do mga boxes na siyang mga gladmite. Those sheet of bond paper. Na ang mga... Ako, since nagkatuon man ko, ginabutan ko siya sa notebook ko. So, butang ko dira, amo na nga day 1 mo na siya. Tapos, meron man dira nga do-bulleted man, pero lain man siya nga ink sang ballpen for work naman na. So, para at least makita mo, okay, so may talapuson ko ni dili for this day. Sa mo ni ko nga work, sa mo ko nga assignment sa subject sa school. Na batian nyo to, nagagamit siya sa different type of ballpen. Na-notice ko na siya usually sa mga medical students. Nagagamit sila different highlighters. Pero when studying, it is also applicable man gali, no? Kung nag-plan kita sa aton mga activities, no? Anong difference sang ginahimo mo nga personalized calendar when it comes to planner? Kaya doon, susubong sa mga millennials nga nagbakal kita planner. Galing kaya ako ang planner, may date ba? So, usually, hindi ko naman na siya magamit. Like, kung hindi ko lang on track. Unlike yan nga kung ikaw yung maubra lang ganyan sang imo, nga do personalized din nga calendar, pwede mo siya ma-adjust anytime, pwede mo siya ma-erase, daw na pala.
kung sa planner, kung dudura ka man ma-delete sang imo, dito useless na siya. Bala kay may na siya nga date, may siya nga time, day bala of the month, do mo na pala. Do, hindi mo man siya gapon, puslan after bala. Do mo na. Ako, so para mas cost effective, mas gamay lang pala nga mas spend ko sa paper. Kaya syempre kinanglan ta mag-conserve paper for the nature. Oo, lantaw ka mo sa episode. Segue lang. Lantaw ka mo sa episode number 3 ko. Kay upod ko si Mr. Earth Philippines Water, Daniel Agan, Conservation of Our Environment. Yes. Back to you, Gar. So, kinanglan ta mag-conserve paper. So, ako mas kinisa lang gid ka piece of sheet sa ako notebook. Dira ko lang gina-paste na ang gina-print out mga calendar. Feeling ko dira ko nagka-problem. Not just ako itong PC. Sorry, Gijaya. Amo na nag-move kami, di kay medyo clutter. You know? Oo, kay ako, may mga list man ko sa mga activities ko, pero usually, sanay ko sa mga scratch paper. Tamaan ka conserves ang paper, scratch paper. Tapos, buy ko siya, buta ko lang siya sa wallet. So, kisa nagkakadula, amo na, wala ko siya. Namit to siya. It keep in notebook, tapos i-paste nyo get. Especially if you're a student, I advise nga ibutang ninyo sa isa lang ka notebook ninyo nga to general pala. Nga kung diin mo pwede maka-note taking sa imong mga subjects pala na. Like for example, dira ka man ga note taking sa isa mo ka subject. So mabalik-balikan mo ay may schedule ko dito sa amo nga nga month. May amo ko ni gali sa nga ulubrahon sa amo nga day, sa amo nga magulan. Yes, kag syempre, wala ka balong atin nga guest. Medyo puno na nga ako nga learnings. Hindi ko na matake excited. Did ako sa next nga parts ang aton na show. Yes. Amo na ang Pahampang with Miss B. Sa hampang sang kabuhi, wala sang perde. Pero kung maghampang ka upod kay Miss B, ang perde siya ang manglibre. Yeah! Here and we will play Tiro, Tiro, Tiro! Ang rules ini, mahimo kita sang kampo, bali opposite sides sang paper, ma-form kita sang curve, himo kita sang curve. Make sure nga different ang colors ang inyo nga ballpen para mabalaan kung sino ang matiro kay sino, kung sino ang patsyo ni sino. Tapos, mabutang kita sa ato niya queen. Ako, heart, iya, circle. Tapos, mayroon kita nga tatlo lang kaalagad. Gamay nga alagad. Okay. Tatlo ka alagad. Shaded para mabalaan nga siya si alagad. There! So, nga ato nga goal is halin diri sa imo lagad dapat ipatabugon mo ang imo nga ballpen. So kapitan mo siya, press sa babaw, ako na turn, tapos hayaan mo siya mag-ching! Ching! So kung diin ang punta sang imo, thank you. Punta sang stroke sang imo nga line, dira form kita sang shape ni alagad mo or ni queen. Ang goal is makaabot si alagad sa kay queen kag mapatay siya. Okay. Okay, your turn. Alright. Oops. Oh man! He's near! He's near! Wala! Wala Patay siya, diba? Alam mo, Destroyed ka na. Nagsunod ka sa kung kampo. destroyed na? Dapat tigoon mo si Queen. Ay, Maria! Ano ka balo? Kanya-kanyang rules. Sige lang.
sulod anay, diri ka lang anay, nagpagwa ka lang sa gamay, ni Perde. I won! Pero na! Sinuperde siya ang... Mang libre! Libre! Guys, girls, everyone else, ready na naman siya. Aww. Perde. Mayong galing kay 15 pesos lang. Libre ta ka one day! Ano na sa buong 12? Basta ka din pala. 6 ka din. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times 15 times 15 pesos. 6 times 15 pesos, 90 pesos. Ay, galing ka sa Yan, 90 pesos. Libre ito na ka. Okay. Tapos, amo lang na Thank Pero you. may menu. Oh, Hindi may ka menu naka- sila. Kabakal. Ikaw lang bayad. Libre yun mo kasi tapos na ako libre si mo. Hindi ikaw lang yan. Bako makaon ka. Bayad ka. Kami libre ta ka. Yeah, thank you very much for watching. If you enjoyed our episode this day, this month, and of course for the future months, make sure to subscribe to my channel. Yeah, thank you very much for watching. Visit ka mo sa Great Lab. Nami ila ka favorite ko gid kayang ila CRP di ka paligo. Bye-bye guys. Hello, yes, I'm back na sa balay. Tani may natunangit ka mo sa among nga hampang kagina. Kaya pariho man na, di ba, sa atin nga live kung may mga goals kita dapat ga-strategize kita. Hindi nga pataka lang kita ka bang! Kundi, pati akong ballpen, ang akong nga agi, galalapaw na sa bond paper. No, pero kung mag-strategize kita, at least balada kung diin kita pakanto, kag diretso kita sa Reyna, sa kampo, sa aton nga dapat pa kaduan. Alright, so see you next month! Mayo kayo nakarapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pinutan ang subscribe button, pati kang yung garay, kag hindi pagkalimti. Ruby Inspire!